batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruháñcor Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 18 tarík Julai 2025. Mazorot mor báiyain, onorár muúntu lamba thaim házir ói no fari gurúfor mazé. Toi hás gorí báiyaindóre becá beci cúkuriya, murubbi ókkolór, onorá dase thaim tu thaim dase Arkanor, baáror, bútoror, beggúnor hóbor dase, onorá añára dase sai faribán gorí gurúfor mazé tulíyore dór. Toi foila sátor mazé yiántu dase onorá hoddin age añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Commander in Chief zibá niki Ustad Háled asé, ARSAr armyr Commander in Chief zibá niki asé, Ustad Háled, ibá ede asé uggúa video tullíl, macállah, macállah, Allah ede asé ibáre hóiyatore lamba gorí douk, zalemottú basouk, ducmonottú basouk, Allah ibáre de asé hóiyatore lamba gorí douk, dua gorír hár thaimor mazé, tamam ARSAr sáñti báiyain beggúnolla. Toi beci kúci óiyi, beci de asé kabel, beci barik buzóiyalla ariya. Beci cúndor cúndor pointor hotá ókkol hoiyé. Beci de asé policy loiyóre, politic loiyóre de asé hotá ókkol hoiyé, onorá cúndor gorí fúnile Ruáingga zubanot buzí faribá. Héndilla hás gorí ARSAr tamam sáñti báiyain ókkol, zimmadar báiyain ókkol, onorá beci lamba thaim dára, 2016 óite beci lamba thaim dára onorá ziyán niki pawar asé, ARSAr armyr pawar, bol ziyán asé, yíanoré cúpai raikkíla. Alhamdulillah, ehónor thaimor mazé onorá duniyar muúntu tulíyore anódde yíanor mazé becá beci cúkuriya. Kiyólla mor báiyain ókkol, duniyar hálot loiyóre, duniyar kaida kanun loiyóre, ehón soledde zomana loiyóre báfito sailé, duniya yíanor mazé zattú bol asé, zattú dhuwá asé, zattú foicá asé, ítalla beggín asé. Ítalla matoiyaye asé, ítalla bol doiyaye asé, ítalla sapót goróiyaye asé. Yían kiyal rakíba, yían cúndor gorí buzí loibá. Yían hoitó saidde, beci lamba thaim dára kessú añárar Ruáinggar obuz manúic ókkolé Mog bagiré sapót goittó. Kiyá? Mog bagittú zedin nái, édin de asé video mazé, hóboror mazé tulíyore dahá. Yíanolla bóli Ruáingga musúlman ói baade dhoore Mog bagiré sapót goittó. Héndilla dec ókkolé yó kessú sapót gorér. Kiyólla? Añára musúlman ói baade añáráre nogorér. Musúlman dec ói baade kafer Mog bagiré sapót gorér. Kiyólla hoi faro né? Siríf Mog bagir pawar hóde íba duniyar muúntu ítarar nozoror mazé dekédde hétolla bóli. Kintu ARSAttú pawar yáttu beci, kintu cúpaiya. Yían honikka biccác nogoríbou. Hétolla bóli onorá hár thaimor mazé duniyaye buzí fare fán, koume dekí fare fán, dhákor, bazáiya, bútoror, beggúne de asé onorár pawaroré dekí, onoráre sapót goré de héndilla torika onoráttu ki gorá foribóu? Estemal gorá foribóu. Yían de asé onoráre aros gorídde, hókum noó. Yían monot rakíba. Ar dusára nomboror mazé añárar Cék Burhán sáfe, macállah, tabarakallah, uggúa video niyalaiyé. Policy loiyóre, politic loiyóre, duniyanoré milaiyóre, beci cúndor goríyore hotá hoiyé. Beci kúci óiyum, beci dua gorír. Hár thaimor mazé, hár numasor mazé, onorálla, fañs ottó numasor mazé, honódin foórai nofélai duar mazé. Arkan Rohingya Salvation Armylla bóli. Onoráre incállah Allaye hefazot goríbou. Allaye de asé onorár pawaroré, onorár boloré aró boçái dibou. Allaye onoráre hefazot goríbou. Hár thaimor mazé ducmonor mukabalar mazé onoráre de asé ARSAr fous ókkol bezun asé, onorá beggúnoré Allaye de asé zitaibou. Fura koumor dua onorár fúañti. Ar endilla kessú obuz báiyain de, añárar Cék Burhán sáfe de asé video niyalaiyé de, yíanor mazé de asé tuhumot ókkol lagar, elzam ókkol der, hotá hoiyé de ín golot hoiyé, éndilla úndilla hotá ókkol hoór. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, onorá tó abase, onorár abase laga de ki, onorá ARSA hoó de ibáre sapót goró, éndilla lage. Te ehón tó báfito sailé ziyán ducmone gorí nofarér, añárár ARSAr bútore zibá néki guá ducmoni gólai dibolla, faát banai dibolla, faáthafáthi ói zaibolla, zibá néki ducmon ókkole nofarér, íba de asé tuáñra ARSAr sapóthar boniyóre bout lamba thaim dára ARSAre sapóth goró fán gorí goríyoré, iín ki hotá hoódde? Añárár Cék Burhán sábe ze hotágin néki hoiyé, iín tó Ruáingga zubanot hoiyé dé. Oinno Ingilícor mazé yá Bormísor mazé hoitó bóli, íbaré de asé dhoilla bodhoilla buzái dóinna ókkolé translation gorí de dé ítara uldha sídha gorí félaiye en hoitám. Ruáingga zubanor mazé buzái diyé dé hotáre thañriyoré ar emmikká horé loizor goi dé. Asóle hás gorí duniyair mazé zedún koum asé, beggúnottú zomin asé, dec asé, Ruáingga koum baade. Kintu báfito sailé, fúnto sailé, Ruáingga koumottú ahol beci, buddí beci. Zeén néki mesal ekkán onoráre dahái di buzí faribá. Ahole de asé nuañçedde. Yar age Iranor de Israil loi mukabela óiye dé mazé, zettót néki Irane Israilor zibá jasus ókkol, Israilor jasus ókkol Iranor mazé gólai diyé, CID ókkol eriya, MI. Toi ítararé zettót Irane dóri dóri kotól gorí féler, fáñci di féler, bungor mazé, RPG mazé, mizailor mazé bañdí bañdí Israilor mazé urai di féler, ziañta ziañta mari féler. Ruáingga ókkolé social mediar mazé abas lamaiyé dé fúnnilam dé nizor hane, hóde Irane beci dhoóñr goloti gorí féler. Ahole fóois zalaiyé dé Ruáinggattú. Nizor deccán hárai, foriyar háñcor mazé boói boói zúrodde, ho bosór fúrai giyé goi, foriyar háñcot gona uddá nái. Nizor maa bóinaindóre Mok hozone, agura fúñda Mok hozone burai gorér, mari féler, hoto dhoilla gorédde, iín tuáñrattú hísab uddá nái. Kintu ziín dhoóñr dhoóñr tuáñra laikkáiye noó, tuáñra é dóronor manúic ó noó, tuáñra iín buzóde manúic ó noó, baujud yó matát demak hódin nái, kintu baujud yó ki gorór? Ítararé buddí dibálla kucíc gorór. Yar age Iranoré buddí dila, yad asé añárar Cék Burhán sáboré buddí de fán gorí, hotá golot óiye hoó fán gorí, ki goittó sódde hoi faro né? Ítarar bútore fañt golai dito sódde. Kiyá? Añárar Ruáingga zubanor mazé ekkán mesal asé dé, ze góror mazé sóol fale, é góror zodi gór yían zodi fori giyói dé tákile honó surote, éttor mazé gór yíanor sóol úne gór yíanoré fúñre thénge. Yá yó eén thaijjó néki? Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief, endilla añárar Cék Molana Mustak sáb, itará dóra foijjé. Eén thaijjó néki gór fori giyé goi añára úñri faijjúm falla? Ítarar bútore faát gorí diyóre añára báñgi félai faijjúm falla? Kiyólla añárar mon mutafek noó dúa. Hondilla hondilla hotá ókkol hoór mor bái. Ó mor Ruáingga bái, ar dase tuhumot, elzam, etek goríbolla ar manúic nofódde néki? Cék Burhán sábe hotá hoiyé, iínor mazé goloti dórodde, siyasi polisi ki buzóde? Cék Burhán sábe duniyair lebelle hotá hoiyé dé. Duniyair kaida kanun, duniyair dostur mutafek hotá hoiyé dé. Tuáñrar dóilla amam, anari, bañal noó íba. Iín zodi nobuzódde tákile Iranor de Israilor zettót néki Irane Israilor mari furi féler, Israile Iranor mari furi féler. Éttor mazé ítara de duní decór dormiyanor mazé hotá hondilla hoil, telebicónot dekkíla né? UN or esembilit zai, fólana zagat zai, dosolana zagat zai, Iranor dase Pablik ókkol mari mari rasta rasta gorí féler, Israilor manúic ókkol mari mari rasta gorí féler. Ítara dunúzon mukabela, mukámukí óiyore Iranor dase zimmadar zaiyore hotábattiri hoódde, duniyaire buzádde, duniyair kaida kanun loi háñci háñci hotá hoódde, onorá ín sogé togé nodekó. Náki tui añáre maijjós, aññí toré maijjúm, en hoi galali giya wa boithókor mazé UNSC milir mazé galali goré dé, tuáñra dóilla éilla tháijjo, WhatsApp group bañdí galali goré dé, endilla noó. ARSA hoóde íba hókumot. ARSA hoóde íba zendilla niki ekkán decór hókumot sola, endilla uggúa hókumot íba. Ítara zimmadarottú hotá hoité duniyair kaida kanun loi hotá hoóde dé hoói zaibou. Gorá forer né noforer, goríbo né nogoríbo, yían ítarar bútore zane dé. ARSA ye welcome diyé dé, Bangladecót de UN e dase miliyóre Ruáingalla ham gorédde, yíanoré welcome diyé dé Ruáinga zubanot. Ondilla welcome diyé dé noó. Ó mor Ruáinga báiyain ókkol, ducmon nuaçe fán ói giyé goi. Eén thaimor mazé zodi tuáñra ARSA supporter kúalai, namó nohoóir, zagaiyó nohoóir onoráre. ARSAre support gorá fán gorí goríyoré, onorá zodi social mediar mazé koumor agagura ó buzbáiyaindor hañsé uldha sídha hotá ókkolóre zodi, uldha sídha maáni ókkol báñgi di diyoré zodi lamba lamba 20-30 hát kilip ókkol lamá ódde gilé, koum confuse óibo né? Eéñte yó koumor yá matá háraf ói zargói. Kiyá? Bangladec Ruáingga refugee camp or mazé yar age, iín buzíballa hoóidde, honó ducmoni gorídde noó, ducmoni gorí hoóidde noó. ARNA banail, monot asé né? Hone hone banail dé? Banai baade fura koumolla result, notija, honókkan faida gorí nofaré. ARNA banaiyóre faida result or mazé kessú gorí nofaré, zero zero. Faijjé ki goríyoré, ARNA banaiyóre, zero point or mazé mozulum maa boinain ókkol sáhara loille, 4800 ítarare gór bari fura di, kessú mari félai, ítarar gór duar fura di, ítarare gór duar sára gorí, rasta rasta gorí faijjíl, ARNA banaiyóre. Buzí faron né? Aró ki gorí faijjíl? Bangladec Ruáingga refugee camp or mazé ARNA banai baade faida goijjíl né na? Báiyoré báiyoré, fathiré fathiré lagai di, ítare ítare lagai di, ezzonoré ezzonoré lagai di, hodún Ruáinggar juwan ókkol, bura ókkol, fuain ókkol, murubbi ókkol mari mariyóre gañtor mazé fúrai felaiyé. ARNA banaiyóre beci kabel kabel maincé. Ettottor kabel deki, ítarar zodi nam, ítarar dase biography, ítarar dase geography, ítarar history zodi hoóidde gilé, ín manúic ettottor de. WhatsApp or mazé kilip nuaribó. Ettottor maincé banailde. Banaiyóre ki gorí faijjé? Abar hoóidde double gorí ARNA banaiyóre Arkán Rohingya National dase Alliance. Íba banailde onoráttu monot táibo. Fora giyé diba. Zero point 4800 maa boinaindóre rasta rasta gorí felaiyé, kessú mari felaiyé, kessú furi felaiyé, yakkán. Dusára nombor or mazé faida gorí faijjíl de, camp or mazé báiyoré báiyoré, fathiré fathi lagai di. Thiañ háñdai háñdai hábai, e fathiye hábai o fathiré maijjé, e fathiye hábai e fathiré maijjé. Faida ar óiye, tuáñra result niyalaiba. ARNA ye faida goijjíl de yar age. Yad asé, íba banai baade beci lamba thaim ói giyé goi. Íba banaiyóre aró, ARNA banaiyóre yar age ódode, Bormar midiya tidiya daháiyóre, endilla Bangla midiya daháiyóre interview di, interview dil. Ziín gorí nofaribó, zattú zeddúr héçan nái, eddúr gal ókkol maijjíl. Beci lamba thaim dára ARNA banaiyóre nizam ói gil goi. Koum fúrai fela faijjé, koumor juan ókkol fúrai fela faijjé, nizam ói gil goi. Ya abar yiántu hotodin age, hoddin age abar ki goijjé? Endilla dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr de asé, koumor nam dóra, digiri ola, beci dhoóñr dhoóñr manúic ókkol, duniyai sine dilla manúic ókkol abar aiccé Bangladec kemot. Aiyóre ítara báippe de, hóde ARNA banaiyóre añára diyán faida gorí faijjílam koumoré. Faida hoiyé de híderi. Yad asé hóde úntu A wala félai, ARNA ttú A wala félai, ahérottú A asé de íbala félai, hóde C lagai di. Ya, yiántu hoddin age duniyar agagura nuañre fán óiye goi hóboror mazé ARNC diyé. Yar age ARNA banail de úntu A wala félai ya C uggúa lagai diyé. Ítara hoódde ki, hóde A lagai diyóre bicí mani koumolla zulum bicí gorí félai faijjí. Zero point ot de Bangladecór kemor mazé bicí manúic mari félai faijjí. Étolla bóli yad asé C lagai diyé. C lagai diyóre Bangladesh Rohingya refugee camp Fuahali ziyán asé, madarasa yíanor mazé meeting goijjé, bút goijjé bóle. Endilla Baluhali madarasar mazé bút goijjé. Toi last ottor mazé ítara bútor mazé manúic zimmadar haré haré loiyé hoilé, ek nomboror mazé loiyé de bóle, fura Arkanottú miliyóre, Bangladecor de Arkanottú miliyóre loilé de haré, zibá Cátkainnar Dil Muhammod asé, onorá to íbar history beggín zano. Íbaré bóle ek nomboror mazé loiyé bútot, ARNC mazé. Dui nomboror mazé zibá RSO r Mastor Nur Islam zibá niki asé, íbaré dui nomboror mazé zimmadar loiyé bóle. Tin nomboror mazé zibá añárar Burukor president, fura Bormar, Yurupot táke de president hoódde. Thung Kin sáb zibá asé, íbaré tin nomborot loiyé. Sair nomboror mazé añárar Cue Mong sábore loiyé. Bút goijjé de hoçé, kiyólla goijjé de, onoráre ekkuttú lóti hoói aiyér diya. Tói loi baade ebar ítara notija tuwar. Zimmadar báiyain un, ítarar fúañti aró asé de un, ítara beggúne ki báfa sinta gorér. Añára to yar age yó uggúa banailam ARNA. Íba banaiyóre to honó Arkanot zai no fari, koume añáráre biccác no gorér. Yá yó de asé abar ARNA ttú de asé A wala félai C lagai di, yá aró uggúa party banailam. Party banaiyóre añáráttu to beggún politician ókkole na. Duniyar mazé hókumot hóde íba thikite guruf uggúattu, íbattu foóila nomboror mazé ki laibo? Am guruf laibo, bolola guruf laibo, dhuáñla guruf. Dusára nomboror mazé zai baade politician, policy goróiya, endilla de asé policy maker ókkol, endilla de asé national politician, wins ókkol, ín beca beci tara tara de asé dhoilla bodhoilla guruf ókkol lage de. Ítarar fúañti join óile am gurufor baade de asé mozbutir sáte sole de. Yá de asé zibá niki ARNC banaiyé, íbar mazé to beggún ki politic, policy, añárar hotár mazé ki hoibá? Politic ódde policy re ki hoibá? Misáre háñsa bana, háñsare misá bana ariya. Iín zodi bála gorí zanilé, one uggúa ki dhoóñr politician, one uggúa dhoóñr lawyer. Buijjó né? Ar endilla buddí doinna hoó, zeto dhoilla hoibá hoó na Rohingya hotár mazé, iín de asé itaráttu ki asé? Asé, kintu am guruf hóde íba itaráttu nái. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, onorá honó añárar ducmon noó. ARNA ttú A re lofélai C lagai di ARNC banai, duniyar agagura declare dór, video banai, statement leki, tuáñrar statement ore tuáñra de asé foriyóre, koumor muntu video banai duñror, añára beggín funir. Tuáñra honó añárar ducmon noó, mor báiyain. Tuáñra endilla Bangladecór mazé 2016 óite e foijjonto agorgín nohoóir, hodún guruf banaiyó, hodún party banaiyó, tuáñrar result ki neillé koumoré zanai do. Tuáñra Arkanot zai faijjó né? Arkanot hái mari faijjó né? Tuáñrar sirif party wá banai, namman di, logo wá di, eñte media ókkolore dhahái interview di felaibá. Zeddúr noó eddúr gorí ebar ziín añárar ducmon Mog ókkol asé, ítarar media ókkole ebar tháni tháni leké. Yá hár thaimor mazé ki lekér, hár mediar mazé Bormar Mogor midiya zedún Mog saport midiya asé, NUG saportar midiya ókkol asé, ítara ki lekér yá? Hoódde Bangladecór Rohingya refugee kemfor mazé Dil Muhammode hoódde bolazuri gorí, zur zobordosti gorí, koumoré thiañ foicá di, beca beci fuain ókkol hoódde dola gorér, sirif hoódde Mog bagiré maribólla, en hoói hoói lekér. Te ebar Bangladecór uore bodnam aiyér né? Ze talor mazé háiyo, e tal hana gorón né? Ar bad baki bútore bútore ki gorór, iín to honó nohoiyum. Kiyá iín hoilé, añárar uddor fura Rohingya koumor zibá ducmon asé, ítarallá faida óibo, étalla onorar aró bútore ziín niki asé, iín nohoiddí. Kiyá onorá honó añárar ducmon no. Ziín politician ókkol, politic goróiya ókkol, tuáñra niki Yurupottú uikká uikkáttú aiccó, tuáñra guruf bañdor. Ó mor báiyain, koumoré ar hotó dúka diba? Koumoré ar hotó dase boñt diba? Aijó azzon no furan né tuáñrattú? Tuáñra kemfor mazé bút goijjó de. Arkanottú, Arkan Rohingya Salvation Armyr honóggua membar tuáñra dhahaiyó né? Tuáñra hoódde ki añára beggúnoré dhakiyóre ki gorídde, bút gorídde. Añára beci dhoóñr dhoóñr ham goijjúm. Yar age endilla galoré meli dhoóñr dhoóñr ham gorí boiyé diba, duniyaittú giyé goi. Yián kiyal goijjó. Endilla onoráttúno za foribó. Yián kiyólla hoóidde, koumoré dúka, koumoré borbad dibálla, koumor zindigiré, koumor laiforé dase borbad di félaibálla, onorá iín nogoijjó na Allar waste. Zodi hákikotor mazé tuáñra koumolla goittó sódde óite gile, mor Rohingyar activist ókkol, ziín duróttu duróttu aiccó, tuáñra koumor faida óde éilla ham goró na. Tuáñrar ducmon noó to Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba, ítara Arkanor zobin eri nodedde no né? Tuáñra ítararé hodin ducmoni goilla, tuáñrar loi ítara ducmoni endilla goijjé de yián ekkán sobut social mediar mazé tuliyóre ano na. Ítarar loi tuáñra ziín ducmoni goijjó ARSAr loi, ítarar iín to beggín sobut asé. Endilla ARSAye tuáñrar loi ducmoni goijjé de endilla honó sobut asé né? Há, arekkán tuáñrar mone mone, dile dile kessú báiyaindóre hoibá, añárar dase ére zaibolla, ére giya goríbolla, juain óibolla, ítarar loi hotá hoibolla, añáráre zaga noder. Mor báiyain, añára fúnnilam de yar age ARSAr zimmadare hoóilde, zodi añárar loi politician ókkolottu, Rohingyar lidar ókkolottu, añárar loi zodi mili ham gorá foredde óite gile, añárar zimmadari gorá foredde óite gile, ARSAr commander in chief Abu Ammar Jununiye hoóilde, Arkanor zobinor mazé ze honó surote tuáñrattu aá foribó. Aáiyoré añárar loi mili, añárar loi ettefak ettehad gorí, añárar loi wada ahad gorí, ziín gorá foré iín Arkanor zobinottú gorí baade, tuáñra honikka no deké fán, ebar baáre zaiyóre tuáñrattu ziín gorá foré iín tuáñra gorí faribá de, endilla hoóil. Te yián kiyólla hoóidde, onorá ziín niki baáre kessú kessú báiyain ókkolóre, kabel kabel zimmadar báiyain ókkolé hoódde ki, añáráre ARSAye zaga noder. Politician goríbolla, zimmadari goríbolla, endilla honókkan mouka noder. Ítarar mouka yián faibolla, ítarar zimmadari yián loibolla, ítarar rasta yián bout age dara hoói diyé de añáttu monot asé, onoráre yad gorá didde. ARSAttú aám gurufor ful beggín asé. Hotá buzí faijjó né? Onorá zodi ítarar bukor mazé no bazódde óite gile, ítarar loi bukot miliyóre ziín niki kaida kanun asé, ei mutabek ítarar loi wada ahad zodi no goródde óite gile, te onoráre ítara keéngorí zaga dito, telifónor uore, eñte telifón mariyóre, fólana tui añár zimmadar, eilla hoitó né mor báiyain? Ítara eggúa hókumot no né? Tétolla mor Rohingya báiyain ókkol, hátit zeto dóilla goríba goró, honódin tuáñra ki gorí no faribá? Koumolla bála notija, result niyalai no faribá. Kiyá? Tuáñra goró de hoddúrot, Bangladecór kemot, yátoba óre naikkon sori, faikkon sori, mura mura ziín niki Bangladecór bútore asé, éçe zaiyóre goró de. Étolla koumor notija bálagan niyalai no faró, honó ekkán faida gorí no faró. Étolla tuáñráre koume zeçé faile tuáñráre galali goré, saport no goré de. Rohingya koum 98%, fura Rohingya koumor mazé cótkara 98%, 99%-e kiyólla ARSA hoóde ibáre saport goré. Oinno fathi eto dóilla asé de, inore kiyólla saport no goré. Yián tuáñráttu buzá foribó foilar sátot. Aziya fura Rohingya koumottú Arkan de asé háli ói giyé goi. E haddó baki asé de. Baujud yó ze honó zagat kúla mela bút goillé mottor ARSA hoó de ibare cótkara 99 zone bút de, oinno gunore ekka no de. Ki ARSA ye tiañ de de niki? Mor báiye no. Feçe báte honó boitta nun odde moris fura di báttun hái faredde ítara. Tetolla hoitó saidde, fura koumot zodi tuáñra faida soódde óigile zeto dóilla guruf banaibá bano, tuáñrattú hámaka ki laibo? Am guruf laibo. Zendilla niki ekkán dec solaite beggín lage, army ó lage, endilla politician ókkol ó lage, endilla politic goróiya ókkol ó lage, policy goróiya ókkol lage, policy maker ókkol lage, endilla national politician ókkol, winners ókkol lage. Ín beggín lage. Tetolla ziín homi asé, zaga ínor mazé añára juáin óiye na. Nuwa báfe party ókkol nam di di, nam di di banodde onora, añárattú dó corom lager. 2016, 2025-or bútore Bangladec Ruáingga refugee kemot zedún party banaiyó tuáñra, uggúa kitabor mazé zodi lekí dóri gile party íbar nam, bouk íba fúrai zaibói. Kintu tuáñrar partyr nam hótom no óibo. Honó ekkán faida gorí faijjó né? Tiki tái faijjó né? Endilla onora yaya hoddin age ARNC, Arakan Rohingya National Congress bóle. Ziyán hoibá hoó na, zi mazé ziyán mani hoitó mone hoó, yían hoibár dónor word. Te banaiyóre duniyar muúntu díkala dila. Endilla Dhaka Tribune thani mikká loi giyói, news or mazé lekí. Endilla Bormar DVB thani mikká loi giyói, news or mazé lekí. Endilla Reuters e lekí mikká loi giyói goi thani. Kintu tuáñra honó goríba de noó ya. Kintu gorí faribá de yían tuáñrattú honó surot nái. Kintu tuáñra ziín no goríba, ín uitará thane thane lekí agagura ki gorí diba laiye, supply gorí diba laiye. Faida goijjó né gunári goijjó? Te hétolla hoitó saidde mor báiyain, tuáñra ARNC banai, tuáñrare hoódde ki Nobi Húsone, ó zedún fathi asó de báiyain, namó no hoóir, fathir namó no hoóir. Tuáñrare hoiyé de ki, Arkanor mazé lagaiya, gañraiya, gas fúço fúitte dibo óilde ARSA. Te añára ítarar loi zodi mili no zargói de óite gile, hom se hom ítarar loi hotábattiri hoi, ítarar loi ettefak ettehad gorí, añára Arkanor mazé ham goríye na. Sirif eén hoiyé de. Tuáñrar fathir mazé uggúa manúic gólai tuddó no hoó. Tuáñrar gurúfor mazé honó uggúa ARSAttú manúic gólai bolla dó no hoó Nobi Húsone. Ói de ki añára ítarar loi mili, añárar ge añára ham gorí giyói na Arkanot. Eén hoiyér Nobi Húsonoré tuáñra thiañ hába hábai, zeçé zeçé hába foré, eçé hába hábai, zebáfe ítare duñror bóli hoór. Ó Nobi Húson bái, yare zimmadar, yó óile buzí faro né só. 2023-or mazé Nafúrar untú Tomburur eçé teyarang ókkol maredde súlat Mog bagiye. Tuáñr saman, tuáñr fuaindóre, aré sur báiyainde ki bara maijjíl de. Allahu Akbar hoi tuáñr fuaindóre maijjíl de, tuñí abas dila de, tuáñre luwai félail de, ín tuáñrttú monot asé né? Endilla biliyón thiañ hábaiyóre, ziínoré kina foré, íinoré kini, nizor ARSAr báiyain ókkolóre ducmonor hotá fúni, tuáñr thiañ beggún hábai, hondilla báfe ducmoni goijjíla. Ettór mazé ARSAttú keén laiggíl, fura Ruáingga koumottú keén laiggíl. Bangladecór kemor mazé uijjíla de, uraila de, oinno fathi ókkolóre tuáñr thiañ di, ettór mazé ARSAr báiyain ókkolóttu, pablikóttu keén laiggíl. Aziya tuáñr thiañ, tuáñr fuain dóri mareror. Hone gorádde, hone dórádde, aré sur báiyainde, éilla oinno. Tuñí none de asé, gurúfor sáte tuáñr zimmadare hoói aiyér de. Hóde aziya tuáñra iín ki gorór? Nizor koumoré, nizor fathiré, nizor fúnoré maraibólla tuáñra giyaré thiañ diyóre, tuáñra iín ki gorór? Eén hoói hañdi hañdi gurúfot kilíp niyalódde, añáráttu yá fet furibó né? Añára engorí mana goijjílam de, ó mor bái, Tor ham tui gor, tottú ARSAr fúañti join óito mone no hoilé no ós. Kintu zibá thiañ hábaiyóre ducmon toiyar gorí ARSAre marabor, ibá no goráis. Yar age hoilam né, yá ibá tor uore aiccé né, tui yá bála hotá hoódde yíanolla kemot tái faron né? Arkanot zaibar hotá hoódde yíanolla sirif kemot zai faron né? Etalla, ó mor Ruáingga bái, ó mor Ruáingga báiyain ókkol, mor Ruáinggar juan ókkol, buzibálla kucíc goró. Beci lamba thaim ói giyé goi. Kemor mazé 9 bosór soler. Arkanot zuún asé, únor halot beci hóraf. Ún beggúnoré zuún Arkanot asé, únoré kem golai felaiyé Mog bagiye. Kem golaiyóre ítararé alca suddá goittó no der, kemottú nil zaiyo no der. Aziya ítarar zindigi hondilla gorí guzara gorér. Ziínor mazé añára onora óiyi de, añárar nai haça bíça ókkol, zomin ókkol asé, iín mura ói zargói. Bangladecór kemor mazé talfalor tole táite táite dhoilla bodhoilla biyaram ókkol aiyé de asé, manúic ókkol, añárar juan ókkol, murubbi ókkol, fuain ókkol mori zargói, honó hosúri sára. Endilla dalal ókkol, endilla de asé, dhahañt ókkolor hátor mazé cíkar ói hodún báiyain ókkol mori zargói. Kemor mazé ar hotodin rakíba añárar maa boinaindóre? Nuwa nuwa guruf bañdí, nuwa nuwa de asé giya gorí, tuáñra ar hotodin koumoré dúka diba? Tuáñrattú fet no fure né, mor Ruáingga báiyain ókkol? Allar waste onora ham ziyán ói faribó, yían loi duadi goró na. Nuwa de asé, koumor de asé, din zai, rait zai. Raitor 3 bazi giyé goi. Moóribottú, asórottú, ecárottú óite óite raitor 3 bazi giyé goi koumor hálot. Eén thaimor mazé zodi abar farti banaiyóre tuáñra koumolla ham gorí faribá hoódde, goríba hoódde, endilla yían honódin ói faribó né? Tuáñra yá baindó, tuáñrattú yá hímmotor mazé asé né, Arkanor zominor mazé endilla zaiyóre Mog ducmonoré, Mog bagiré maribálla tuáñrattú hímmot yían asé né? Etolla mor báiyain, politician ókkol, onorá de asé, ARSAr hátor mazé baiyet ói, ítarallói hotábattiri hoói, tuáñrar zaga ziyán asé, yían tuáñralla asé. Zedún ARSAr báiyain ókkol asé, ki Arkanot, ki Arkanor baáre, honikka sitolla ham gorédde no, fura koumolla gorédde. Zedin Arkan azad óibo, édin loiyó na zimmadari ziyán ziyán lage. Zedin Mogóttu añára Arkan decóre azad gorí faijjúm, édin tuaiyó na tuáñrar zimmadari ziyán asé yían. Yar ze zendilla hoiyé endilla fúniyoré, koumor faida óde, koume hók fade, koume zomin fade, rait fade, endilla hamman goró na. Ar hotodin goríba faáta faáti? Endilla hás gorí añárar ARSAr báiyain ókkol onoráre hoó zadde hás gorí. Muúntu onorá hár thaimor mazé, hár woktor mazé, hár dinor mazé yián mone rakíba. Ze honó boiçókot, zettór boiçók óibo, zar loi boó foribó forók, onorá uggúa adánar dorozar onorár untú uggúa manúic di feçáiba de. Onorá zimmadar hoiyóre bilkúl honó uggúa no di feçáiba. Uggúa adána dorozar de asé manúic di feçái, zendilla zendilla niki Bormar hókumotor loiyóre, Bormar mazé zetodilla bagi ókkol asé, ítarar loi Bormar hókumote zodi boiçókor mazé dakilé mottor, bagir torfóttu zimmadar no aiyé, uggúa guramikká ítarar uggúa pabilik di feçá de. Am fous uggúa di feçá de. Yátoba ítarar uggúa sapotar manúic, am manúic di feçá de. Ducmonor loi boiçók boibar cóti honódin zimmadar hoó de íba no za. Yián kiyal rakíba. Cótka buwai, orin, januar ókkolla cótka buwa de eçé, buwai baade uottú fata zafai de. Cótka hoó de íba tole táke de. Yíayo dhoilla bodhoilla boiçók ókkol, dhoilla bodhoilla miting ókkol, guruf ókkol, endilla ondilla dhoilla bodhoilla de asé, onoráre beci lalsi ókkol daháibo, zendilla niki cótkar sairó háttú adár de endilla wa. Yíayo dhoilla bodhoilla miting ókkol, boiçók ókkol, guruf ókkol baníbo de eçé onoráre dawot dibo. Honódin golot yián no goríba. Honódin mein zimmadar ARSAr honó uggúa no zaiba boiçókot. Zaiba de honnúa, tuáñrar biccác, zibá tuáñrar de asé, hotá bútore yátoba fous ók, ze honó uggúa tuáñrar untú manúic di feçáiba de pabilik. Ibare ziín hoó fore iín habosot lekí diba, e mutabek íba hoiyóre aái zaiboi de. Bad baki fáisala tuáñra Arkanottú tái goríba de. Yián kiyal rakíba. Toi hotá beci hoó bólai, ekkán de asé 30 minit, ar ekkán de asé aró 4 minit foijjonto. Toi Ruáingga báiyain ókkol, hotá zodi goloti ói tákile maf gorí diba. Thaim ibár mazé ducmoni goríbolla, gurúfor bútore fáth fáth banai félaibólla, dhoilla bodhoilla torá torá elzam ókkol di diyóre ziín ducmone gorí nofaré, iín de asé tuñí goríba, endilla endilla ham ókkol tuáñra ki nogoríba, Allar waste nogoríba. Hotáre buzíbolla kucíc goríba. Zodi goloti óiye, yíanoré ze honó torika loiyóre ducmone nofúne fán gorí zanai diba de. Endilla noó de ki, ekkán goloti faiyó, yíanoré de asé social mediar mazé tuliyóre lenda funda gorí, beizzoti goríyóre hotágan hoibá, íba insánor noó, íba insánor kanunor bútore, musolmanor kanunor bútore endilla nái. Toi buzíbolla kucíc goríba, goloti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.